Сырдыкка кэрэҕэ уһуйар соргулаах үөрэммит оскуолам, кэрэмэс кэнчээри саастарым, кэрэтин бигээбит биһигим. Аар-саарга биллибит ааккынан өрүүтүн үрдүктүк ааттаныаҥ, сахаҕа аатырбыт ааккынан үйэлээх ырыаҕа ылланыаҥ. Күндүтүк саныыр үөрэммит оскуолабыт Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын 115 сыллаах үбүлүөйүнэн 1982 сыллаахха оскуоланы бүтэрбит онус А кылаас аатыттан истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Биһиги 1972 сыллаахха Чөркөөх орто оскуолатыгар 36 оҕо буолан үөрэнэ киирбиппит. Маҥнайгы учууталларбыт Анна Константиновна, Василий Васильевич Эртюковтар ийэлии истиҥник, аҕалыы амарахтык көрсөннөр, билии-көрүү киэҥ аартыгар сирдээн киллэрбиттэрэ. Бэһис кылааска кылаас салайааччытынан Николай Николаевич Кычкин үлэлээбитэ. Бу кэмҥэ үгүс оҕо дуобатынан дьарыктанар буолбута, наһаа интэриэһинэй кылаас чаастарын ыытар этэ. Аан бастаан велосипедынан походка кини илдьэ сылдьыбыта. Биһиги Юрий Гагарин аатынан пионерскай этэрээт этибит, баһаатайбыт Екатерина Ильинична Рыжакова. Пионер кэминээҕи горн тыаһын, барабаан дирбиирин, аалай кыһыл хаалтыһы бааммыт оҕо сааспытын үйэ-саас тухары умнубаппыт. Ийэ дойдуга бэриниилээх, төрөөбүт түөлбэбитигэр туһалаах, үөрэхтээх дьон буолан тахсыахпыт диэн үөрүүлээх быһыыга-майгыга кэс тылы этэрбит, кыһыл хаалтыспытын баанан, оскуолабыт үөрүүлээх тэрээһиннэригэр, ытык кырдьаҕастары чиэстээһиҥҥэ кыттарбыт. Тимуровскай үлэ, факеллаах хаамыы, Зарница оонньуу бу эмиэ оҕо сааспыт кэрэ кэмнэрэ, умнуллубат түгэннэрэ. Алтыс кылаастан оскуоланы бүтэриэхпитигэр диэри кылаас салайааччытынан Альбина Алексеевна Егорова үлэлээбитэ. Кини истиҥ сыһыанын, өйөбүлүн, көмөтүн куруук истиҥник саныыбыт, махтанан ахтабыт. Военругунан Прохор Николаевич Агавлев үлэлээбитэ. Биһигини тохсус онус кылаастарга үөрэтэн, хайыһар десаныгар илдьэ сылдьыбытын истиҥник саныыбыт. Биһиги кылааска сүрдээх элбэх спортсменнар, араас талааннаах оҕолор үөрэммиттэрэ. Улууска, оскуолаҕа ыытыллар күрэхтэһиилэргэ Варламов Дима, Большаков Алеша, Баев Ганя, Слепцов Миша, Власов Стасик, Андреев Толя, Тарбахов Альберт, Кириллина Феня, Кириллина Таня, Слепцова Марианна куруук ситиһиилээхтик кытталлара, оскуолаларын, кылаастарын чиэһин көмүскүүллэрэ. Сүрдээх үчүгэйдик ыллыыр, гитараҕа, баяҥҥа оонньуур, дэгиттэр талааннаах уолаттарбыт Андреев Толя, Большаков Алеша, Баев Ганя, Варламов Дима, Власов Стасик вокальнай-инструментальнай ансамбль тэринэннэр элбэх концертарга кытталлара. Уон сыл устатыгар үтүөкэннээх учууталларга үөрэнэн ааспыппыт. Ол курдук истиҥ тылынан ааттыыбыт Анна Константиновна Василий Васильевич Эртюковтары, Николай Николаевич Кычкины, Альбина Алексеевна Егорованы, Акулина Федоровна Филатованы, Гаврил Гаврильевич Власовы, Дмитрий Степанович Жегусовы, Иннокентий Степанович Жегусовы, Константин Константинович Матаннановы, Розалия Егоровна Ликусинаны уонна да атыттары. Билигин биһиги республика араас муннуктарынан тарҕанан, тэнийэн, үлэлии-хамсыы, айа-тута сылдьабыт. Үөрэммит оскуолабыт коллективыгар баҕарабыт үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри. Тапталлаах Чөркөөхпүт куруук үүнэ-сайда, чэчирии турдун.